Ахәылԥаз рхы аладырхәит аҭоурыхҭҵааҩ аус ицызуаз, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ивагылан ицеибашьуаз иҩызцәа, иқәлацәа, ауниверситет алекторцәеи астудентцәеи. Еизаз иргәаладыршәеит Владимир Анцупов инысымҩаҿы иалкааз ахҭысқәа. Владимир Анцупов диит Литватәи СССР 1947 шықәсазы аруаҩ иҭаацәараҿы. Қәҿиарала далгоит Москватәи Суворов ихьӡ зху арратә ҵараиурҭа. 1968 шықәса инаркны Аԥсныҟа нхара диасуеит, дагьҭалоит Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Қәҿиарала далгоит аҭоурыхтә факультет. Владимир Анцупов аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидатразы адиссертациа ихьчоит, анаҩс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аусура далагоит. Иҟазшьа иалацәажәоз зегьы иазгәарҭон еснагь дышҭынчыз, мыцхәы ацәажәара бзиа шимбоз, аха ииҳәоз ажәақәа амчи аҵак дуи шрымаз. Абри ахаҵа аԥсуак иаԥхьа дгылар ҳәа дшәаны дыԥсуазшәа, зегь раԥхьа агылара иҭахым. Ари иаҭахуп агәаӷьра, иаҭахуп ахаҵара, иаҭахуп аԥхьа иргыланы аԥсадгьыл апату ақәҵара. Даԥсуаӡамкәан, даԥсуаӡамкәан абри ахаҵа ирлаиршоз, еиликаауаз, гәык-ԥсыкала дшазнеиуаз зегьы ҳзыҳәан еталон ҳасабла иԥхьаӡартә иҟан. Аҭоурыхҭҵаара адагьы, Владимир Анцупов аиқәԥаратә спорт хкқәа рҿы иман аихьӡарақәа, абокс азы аспорт азҟазеи каратэ азы амаҟа еиқәаҵәеи дрыԥсахахьан. Аибашьра ҟалаанӡа иара инструкторс даман иҷыдоу архәҭа. Анаҩс аибашьра ианалага, Мрагыларатәи афронт аҿы арратә гәыԥқәа реиҿкааҩцәа дреиуан. Иара аӷа диашәарыцон есымша. Идеологиатә ӷас дыԥхьаӡаны дрыман ақырҭцәа. Уи иаанагон аԥсуа политикатә ҭагылазаашьа иҭҵааны иман, дырҿагылаҩын есымша. Иара идыруан еибашьрада ҳшеилымгоз. Ицеибашьуаз иҩызцәа иазгәарҭон, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла идыррақәа шырацәаз, имаз аинтеллект ҳаракы ихы ишаирхәоз. Владимир Анцупов дҭан ԥхынҷкәынмза 14, 1932 шықәсазы Лаҭ ақыҭан ақырҭцәа иҭадырхаз авертолиот. Аиԥылара ихы алаирхәеит Владимир Анцупов имаҭа. Иара ицәажәараҿы иазгәеиҭеит иабду ихьӡ акамыршәразы илшо шыҟаиҵо. Аҵыхәтәангьы еизаз зегьы иҭабуп ҳәа реиҳәеит, иабду ас еиԥш иҟоу ажәаԥхақәа рыла дахьыргәаладыршәо азы. Саид Џьарсалиа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.